Olu sasazo ngqolwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili ngalentlwa. Bathe xhunga abazali kwiphondo laseGauteng njengoko izikolo zithande ukugcwala phambi kosuku lwangomso lokuvulwa kwazo. Le nto enzekileyo ithetha kakhulu kum ngoba indlela besizimisele ngayo esikoleni sami sisixelele ukuthi umfumana lo 100%. Isikolo samabanga aphakamileyo isilikamva eHout Bay eKapa siqhwatyelwe izandla emva kokwenza imbali ngokuphumelela kwabo bonke abafundi baso bematriki. Kwezemidlalo kuza kushiyana umama ukondla eMorocco ngomso ngelixa amaqela ashiyekileyo esilwela ukuya kwimidlalo yamagqibela kankqoyi. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Uxinzelelo nokungaqiniseki kuya kusanda kwiofisi zesebe lezemfundo laseGauteng apha abafundi nabazali bekrozile kwemigca emide belindele ukufakwa ezikolweni ukulungiselela unyaka ka-2026. Abanye abazali bathi izicelo zabantwana babo zamkelwe ekuqaleni kodwa kamva bafumana imiyalezo ebonisa ukuba izicelo zabo zikhatyiwe kwakwezi zikolo zinye, nto leyo ebangela umbhodamo. Olayini abade bebebonakala usezale kude njengoba amakhulu abazali benkane sengaphandle kwamahhovisi eminyango yezemfundo ehlukene bezofunela izingane zabo ikhala zokufunda kulonyaka. Abazali bathi benze konke okumele bakwenze, kanti abanye bathi lolu hlelo lokufaka izicelo online kumele lichithwe, alinamsebenzi walutho. Asazi mase siphikwa idistrict asazi ukuthi senze njani manje. Into engayijabulela kakhulu ukuthi uhulumeni angayenza engathi angavala indaba yakhe ama-online ngoba nakho senzile online umntwana usitholile ispace kodwa bamplacer ethembisa ngibe ngihlale eAlexander. Ingane iphithe namakhanda ngalenganangane eyenzekayo. Now I should be knowing that I have my uniform and my stationery, but now the pressure has been put on my dad and now I don't even know what is going to happen tomorrow. Inyunyana yothisha ithi umnyango wezemfundo akakulungela ukuthi izikole ivulwe ngoLwesithathu. School readiness report kwi-provinces zizonke ingqalasizinda kwantu azikho ready isikolo uba ziqalise ukuthini ukufunda kusasa. So khama ke sibe sisithi thina make silungise kuqala singathatha abantwana sibafake kanti kwaqala ukufunda kule veki izayo. Umnyango uthi uyayilungisa ke lezi inkinga ezikhona njengoba sekusemome nje ukuthi kuvulwe izikole. We know where we are pressured, that is Ekurhuleni, Johannesburg, and also we have the inner grades that are a challenge. I mean, we can see in the school that we are at here, there's a queue of parents that want their children to come here. Abanye abazali bathi bagcine bethatha lokho abakunikwa umnyango nakuba bengagculisekile ngalezi ikhala kwazise lezi izikole ikude. Abanye bathi batshele ukuthi babuye emva kweinsuku eziyishumi bezobheka ukuthi akabi na inguquko yini kulezi ikhala abayidingayo. Lokho kusho ukuthi ingane zabo ngalesi sikhathi zobe ihlele emakhaya. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Abafundi abaphumelele ezinkwenkwezini imatriki kwesinye sezikole eziqhuba kakuhle kwilali zaKwaZulu-Natal isibusisiwe Comprehensive Technical High eMbumbulu bathi impumelelo iza ngokusebenza nzima nokuzimisela. Bekuyinjabulo yodwa isibusisiwe Comprehensive Technical High School njengoba abafundi bebeyolanda imiphumela yabo kaMatric. Abafundi baMatric bakulonyaka bamukele labo abebenza uMatric ngonyaka odlule ngenjabulo. Ngonyaka odlule bebengu267 abafundi baMatric kulesikole. Bonke ke baphumelele kanti abangu88% bathole imiphumela ebagunyaza ukuyofunda enyuvesi. Yize lesikole sinazo ke izinkinga ngenxa yendawo esikuyona kepha sesikwazile ukukhiqiza amaphesenti angu100 kuleminyaka emithathu edlule ilandelana. Mina ke ngithola audition aba8 ngokukhulu ukuzimisela ngenxa yokuzimisela nokuthi ke besiqhuquzela othisha kakhulu esikoleni sibonke no principal wethu besisiza. Imphumela yami umvuzo bebesikutshalile besisebenza kanzima ubusuku nemini singalali ngisho ukulala sibamba lokho kubizwa ngezitati. Uthisha omkhulu wesikole uthi yize zikhona izihibe kepha kukhulu ukuzimisela kubafundi nothisha kanye nabazali ukuthuthukisa imiphumela yesikole. Lokhu stationery sikuthole kuThange. Ama-textbook afiki kusilimazileke sesilimele ngoba ugrade 12 2025 uqala ukufunda mhla ka5
sekusilimazile ngoba ingathi banika stationary manje namhlanje. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi zilinganiselwa ku-40 wama% izikole ezingakasitholi izinsiza zokufunda ekubalwa kuzo izincwadi. Ukusebenzisana phakathi kothisha, abazali kanye nabafundi kuthiwa yikho okubeke imiphumela yakulesikole kuleli izinga. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisembumbulu. Ukanti isikolo samabanga aphakamileyo iSilikamva eHout Bay eKapa senze imbali ngokuphumelela kwabo bonke abafundi baso bematriki. Esi sikolo siphucule iziphumo zaso kusuka ku-40% ngo-2019. Abasemagunyeni bathi kukusebenza ngokuzimisela, ukunyamezela nokuba nomnqweno ukuzuzeni iziphumo ezincumisayo. Usuku lokubhiyonza ititshala nabafundi bechwayitile emva kokuba abafundi bematriki nyakenye benze le mbali. Kokokuqala susela ukusekwa kwaso isikolo iSilikamva bephumelela bonke abafundi bematriki. Njengoba bendi-head girl for i-class of 2025 ndisiva ndivuya kakhulu ndinelunda because sisebenze nzima apha. Le nto enzekileyo ithetha lukhulu kum ngoba indlela besizimisele ngayo esikoleni sami sisixelele somfumana lo 100%. Abafundi netitshala kwesi sikolo sasemzamo yethu eHout Bay bancama impela veki neholide ukuze bazuze le mpumelelo. Abantwana bethu xa bengena apha esikolweni sithi into yasemizamo yethu uyayishiya phandle usesikolweni apha, kumele ufundile, kumele uattend iclass, kumele ube khona on time, kumele ungaphosi noma ngeyiphi i-subject. Abasemagunyeni kwezemfundo eNtshona Koloni bayagcolota zeziphumo zematric zonyaka ophelileyo. Proud of the matric class of 2025 with the highest matric pass rate ever, as you say, at 88.2%, but also the highest bachelor's pass rate ever at 49.2%. iNtshona Koloni ithe ngcu kwingcocho yentaba kwizifundo zezibalo ukuze iphume isibini kwi-physical science kwilizwe lonke. Kubanjwe umsitho wokubhengeza iziphumo zematriki zephondo laseGauteng eTelkom Park eCenturion nalapho kuwongwe abafundi nezikole ezigqwesileyo. Inkampani yezonxibelelwano iTelkom ngokubambisana nesebe lezemfundo eGauteng kanye namaqumrhu ezemfundo basindleke umsitho ukuthi wuntshu kubazali nakubafundi bematriki abanqenqeze phambili kunyaka ka-2025 ngeligxininisa imfundo njengesiseko sokuvula amathuba empumelelo. Kambe ke iphondo laseGauteng liphumelele kwindawo yesithathu kuzwelonke ngomyinga ka-89.6%, zinga elo elisemagqabini kwimbali yeziphumo zematriki kweli phondo. Lo gama isithili seNtshona yeRhawuti sesona siphume izandla kwisizwe ngokubanzi ngomyinga ka-96.2%. Johannesburg West District, who achieved 96.2% pass rate, and they subsequently became the top performing district in the country. Kananjalo abafundi abangabona bantingele ezinkwezini baphefumule ngemigudu iminqweno uchwayito nengcebiso zabo. I'm really excited to have this honor. I think it was a lot of hard work and I'm just really grateful that it all paid off. In terms of techniques or tips that I can offer to future matrics, I would say probably one of the biggest things is to reframe the way that you think about mistakes and challenges. I want to study actuarial science this year at the University of Pretoria. I'm extremely excited. I worked hard for this and now I get to study what I actually like. To the matric learners who are unfortunate and could not make it in 2025, I would like to say to you, first of all, there is no shame in not making it. The government has initiatives in place like the Second Chance program to make sure that you get an opportunity to try again and try your best and deliver and produce the results that you would like to achieve. We know that there are many more talents that you have, so many more abilities that you have, and we also hope that you can discover and use those talents to find your direction in life. Ndinamandla ukuphucula ikamva lam nokwenza ngcono ihlabathi liphela. Lawo ngamazwi atyunelwe kubafundi bematriki kunyaka ka-2025 ukuba ahlale esisibane kwinkqubela phambili yabo. Ukanti ke umyinga ka-88% wokuphumelelwa kwabafundi bematriki kunyaka ka-2025 unqanisisa amandla entsebenziswano phakathi kwabafundisintsapho, abazali, abafundi namagunya nokokuba ekunyamezeleni eneneni ukhona umvuzo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC eCenturion eGauteng. Kwalapha ezindabeni akukaqinisekiswa ukuba sizakuvulwa na izikolo eLimpopo ngomso emva kokuna kwemvula emandla kwelaphondo, kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo sihlabele mgama. Urhulumente waseNtshona Koloni ulungiselela ukufaka izindululo kwikhabhinethi sokubhengeza ukuba eliphondo liyindawo yentlekele emva kwemililo egqugqisileyo kweziveki ezidlulileyo kuquka nokunqongophala kwamanzi. Ukanti kusenjalo umasipala waseNisna uthi sele namanzi entsuku ezilishumi kuphela angasetyenziswa ekwabongoza uluntu lusebenzise amanzi ngocoselelo. Umasipala waseNisna ubekele bucala imali engange-58 million yerandi. Leyo iza kuncedisa ekuphuculeni amapitsi nasekugrumbeni amanye ukuze kufumaneke amanzi phantsi komhlaba kuphuculwe neziseko. We've identified 2 springs, we've identified 7 boreholes. It's already drilled and the water has been tested, so we need to put the necessary pumps on there and then we will be able to shift that water into the system. Imizi engaphaya kwamawaka asibhozo ezitsalela amanzi ngongekho mthethweni kule dolophu. So sineteam ke kwezawungena door to door ijonge ezo meters ibypassiweyo sibafine abantu ababypass meters, but if umasipala sayichange siyilungise. Also infrastructure yethu indala kakhulu, so opipe baninzi abagqabukayo ngemini ku7 yopipe abagqabukayo. Kukwacetywa ulwakhiwo lwedama elitsha lamanzi. You need to look at the area where the strategic areas where the water can be cached in when it rains, and we are also going to work very closely with the municipality to identify the areas where other dams can be built. Logama imeko isemaxongo, uluntu liyabongozwa ukuba longe amanzi ukuphepha umhla wokomanko kwetepu. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Gobasi eNisna. Isebe lezemfundo eLimpopo lithi lisalinde ingxelo yovavanyo malunga nokuba izikolo zingavulwa kusini nangomso nanjengoko eliphondo lijongene noxinzelelo lwezikhukula. Iindawo ezifana naseMupani, eVembe kunye neSekhukhune zithwaxwa kanobomzi izikhukhula ngenxa yezantyalantyala zemvula. Nangona kunjalo kulindeleke ukuba zivulwe izikolo jikelele ngomso ukulungiselela unyaka omtsha wokufunda. Izandyondyo zemvula zishiye indlela kunye neminye imilambo iphuphuma. Ezi zantyalantyala zemvula ziqhubayo zenza kube nzima ukufikelela kwindawo ezithile nanjengoko iibhlorho ezisezantsi kuye kwanyanzeleka ukuba zingasetyenziswa. Isebe lezemfundo likwahlabe ikhwelo kubafundi bematriki ukuba bohlukane nokuwela imilambo xa beyokuthatha iingxelo zeziphumo zabo. It's indeed correct that our schools are supposed to open tomorrow, but we are receiving reports from the Department of Coxstar and municipalities that their respective areas are flooding, Mopani and Wembe in particular. We have our infrastructure guys who are now on the ground assessing the damage and also the possibility of opening in some of the schools. The assessment is going on as we speak, and we are waiting for the authorities to give us a directive with regards to the way forward if we are supposed to reopen in the particular affected areas or not. Ezinye indawo zaseLimpopo kungokunje ziphantsi kwesilumkiso zemozulu ezikwinqanaba lesithandathu nelesithoba. Ezizithili zaseMopani naseVembe zezona zichaphazeleke kakhulu. Isebe lithi lithumele igqiza ukuba liye kuhlola umonakalo obangelwe zizikhukhula nasezikolweni. Amawaka abafundi eCape Flats bawelwe ngumnqe esandleni ngethuba bechetywa inwele phambi kokuba babuyele ezikolweni ngomso. Okukuze ngokwenjongo yabacheba abafumane uqeqesho ngelithi banikezela eluntwini. Abafundi abaphuma kwingingqi ezifana naseLange, Highfield neAthlone behamba nabazali babo badibene kwiziko lasekuhlaleni eBonteyevel kwiphulo abacheba bathi lijolise ekukhuthazeni ezinkokheli zangomso. iBonteyevel isoloko isematheni ngezitenxileyo kuquka imilo yamaqela emigewu, uqoqodiso lweemoto neziganeko zokuphatheka kakubi emakhaya. Kodwa abahlali bathi zikhona ezintle kwindawo yabo. The youngsters, you can see in the households, they don't have money, there's nothing, the poverty, man. And it was a great feeling for me to see how they can smile and want to cut by the barbers that they always wanted to cut. I know some people can't afford to cut here. I just thought it will be a positive thing to help the youngsters that doesn't actually have the necessary means to come to the barbershop and come pay for haircuts, so that they don't feel as left out when they're at school without haircuts compared to the ones that actually had the money for it. Umama wentwazana eminyaka 13 uthi
liphulo elidingekayo ekuhlaleni. My daughter is going to grade 10 now, and she got was in a blow, and she's very excited. It was very nice, and for those friends of hers, she recommends them to come do it. It's for free, and I want to thank the barbers, the hairstylists. Abenzi benwele bathi baza kuyenza iphulo laminyaka lenkonzo besithe Bondi Yevel wongumfundi makavule ngenhloko entshaqaqa. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Amaqela ezopolitiko atshintsha ikhasi ngokugxile kunyulo oluzayo lomasipala eqaqambisa imibeli qela kuquka uhanjiso lwenkonzo urhulumente nenguqu komasipala kumaphulo awo gayo nkxaso. I-SABC incokole namanye amaqela ezopolitiko ngezithembiso zawo. Njengoko kuqala unyaka nogatso lonyulo lomasipala luqalile, lo gama i-ANC ithe kulungisa omasipala kungaphambili kwiphulo layo. Amaqela aphikisayo athi kudingeka inguqu engxamisekileyo kunikezelo lwenkonzo komasipala. For local government is to ensure that all the forgotten communities are able to get services from local government. That local government is able to raise the necessary resources that it should. Local government will succeed depending on good governance. At the moment, we have a huge problem with regard to corruption and incompetence. Therefore, governance will be central to the theme and the policy statements of the Freedom Front Plus. And that governance after the election will have to be in terms of coalition governments. Local economies can only work if local government's investment in infrastructure is done properly. This means there must be water in the taps for all residents and business owners. That means street lights must actually work. That means refuse collection must be a norm. That means sewage spillages are supposed to be things of the past. That means bylaws must be enforced and protected. Amanye amaqela amatsha azibeka kwinqanaba lokuba ngawona anokuvotelwa ukuzisa impucuko kunikezelo lwenkonzo. Now is the time for change, and so as Build One South Africa working with Unite for Change, we will be fielding the most competent candidates you can find in communities. We want candidates that are honest, that are ethical, candidates that can deliver. Action SA believes in a wholesale reform of local government through legislation that improves the stability of coalition governments, through changes that prevent political interference into the appointment of senior management of municipalities that really must be done on the basis of the ability to do the job and not the political connections. Kunjalo umphathiso wentsebenziswano ngolawulo nemicimbi yemveli umnumzana Vele Nkosini Hlabisa akakawubhengezi umhla wonyulo lomasipala. Kwinyanga nje edlulileyo ngamaqela ngama-24 athe andwendwela kwilizwe laseMorocco njengoko qela ngalinye belinyeka intshinga ye-Africa Cup of Nations. Sele kusele amaqela amane kwaye kulindeleke kutaka intlantsi kwi-semi-finals. Intshatsheli za-Afrika amatyela asixhenxe yiphutha ziza kugilana neSenegal ze iqela elisingathele tumente Morocco lithathane neNigeria kuNdlunkulu iRabat. iNigeria yagcina ukuphakamisa isicoco se-AFCON nga-2013 eNingizimu Afrika ngesikhathi iceceshwa nguSteven Keshi lo sewaliflathela la kuleli. Yehlula iBurkina Faso-ke ngeligoli linye ecanzeni e-FNB Stadium. Nga-2023 iNigeria beyidlala kuwemancamo la ishaye khona ligoli kucala emayipholene etulu ne-Ivory Coast. Kepha-ke esiwombeni sesibili Sebastian Haller waphula tinhlitiyo tebatsanzi nebalandzeli belibhola baseNigeria njengoba i-Ivory Coast yaphumelela ngemagoli lamabili kulinye. Kusasa ema-Super Eagles alifonana etulu nebasingathi balomcuselwane lokuyi-Morocco yona lenetihlabani letidlala mshiyalo wa lethembele kuyito ukuthi titawuphakamisa isicoco sesibili selive lato njengoba bagcina nga-1976. Kulomunye umdlalo wesemifinal iGibhithe itfolana etulu neSenegal. iGibhithe ke yagcina kuphakamisa lesicoco nga-2010 lapho bese isiphakamisa khona emahlandla lamathathu ngekulandzelana. iSenegal yona igcine kusiphakamisa kumcuzelwano wa-2021. Umdlalo weSenegal ne-Egypt utawube usethanjiye kusukela ngensimbi yesikhombisa khona kusasa.
Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC ngikubikela ngisejuze. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomso zizana uxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Sithi unje kwaba baphumelele ibanga leshumi kwaba ngabaqhumanga kahle akulahlwa mbeleko ngakufelwa rhabula naluqikelelo lwemozulu ngokuhlonje xa sijonga ke noko kuyabonakala into yokubana limathumbandaka pha kwindawo ezikokapa lodumo kwaBloemfontein ngamathuba nje asezantsi emvula ka-30% kanti ke qinisekisiwe pha ePolokwane into yokubana kuzawunetha kuba kaloku uyabonakala amathuba ngu-100% kananjalo ke mbukeli kwindawo eziphako Gauteng nakwindawo ezimantla ephako Thekwini xa sathi ke mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana liyaqhubeka ke nezibhaqu zenkungu esathi sizilindele kaloku phako Thekwini naphako Mpuma Koloni naphako indawo ezikumazantsi koBloemfontein kananjalo namathuba mahle emvula ka-60% aqhubeke ke mbukeli exananazile phako indawo ezikumazantsi koPolokwane kananjalo kaloku mbukeli napha kwaNdonga ziyaduma siqhubeke ke mbukeli elithi rholele mangamafu phako indawo eziko Upington South African Weather Service ukube isilumkiso ngokuhlwa oba singalindela umlilo wamadlelo phako indawo eziko Upington noBloemfontein endudumo ke ezimandla kwindawo ezikumantla phako Thekwini kananjalo ke mbukeli nemvula engamandla ezawuthi ichaphazele kakhulu iPolokwane ngomso kananjalo ziyaqhubeka ke mbukeli ezamvula ezinamandla zinwenwe kanabom pha kwindawo ezikoPolokwane koPitoli kananjalo kumantla pha komazweni uqhubeke ke umlilo wamadlelo koBloemfontein nako Upington nakwindawo ezikumantla pha kommangalisweni into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana amagosa kaxakeka amaqondo ke okutshisa aphansi ngokuhlwa pha koMusina ngu-21 degrees ePhalaburu ibe ngu-20 Mbombela ibe ngu-18 pha koErmelo ibe nguye u-14 degrees oBnandbiti khona ibe ngu-18 koMgungundlovu ngamashumi 20 babona amanqaku ke nayo kaloku isajonisi phako Mthatha phako Mount Frere Mount Elifu khona nguye u17 degrees komani ibe ngu16 eMonti ibe nguye u20 degrees kananjalo ke mbukeli ngomso ke bonakala into yokubana lithande ukutshisa kakhulu kwindawo ezininzi ligqatsa uBhoboyi ke mbukeli phaka loko second gate koMount Frere ngaye u37 degrees koCalvinia ibe nguye u31 ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni chosi